Agagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ma'am Althea, apay dagita igigam am nga alahas. Awanan ti sasar dagito inana. Ilakok amin ang dagiti alahas ko. Anya, Iraman kumatan nga ilako ti restaurant. Kandi kondoyon ko. Ma'am Althea, Yak kabaalan a suportaran ti restaurant. Basitan ti mga na customer. Kadyak matan. ma'am, agsangit ka matang. Nana Rosalia. Diyak kamunuan niya itan ti aramidag. Nabaybay ang akong tinegosyo. Ma'am Althea, Pampanunutiklat ni Miguel. Isulatan ti sumsum ka ni ti isip ko. Tunggal maturog ka. Napay akas ti mapaspasama kanya. ma'am, pagkalmaam dirignan. Nana Rosalia. Mababalaw na nga ta. Naapay akas ti tirik na kita. Ah, Pulos matan adyak malipatan ni Miguel. Diyak kun maarami dagiti ba nag-asigod nga aramidag. Kasla damang laplapod kanya nagarami di tinasayat. Ma'am Althea, sa anak nagsardahi amang bagbagakan ka. At akakalayon itisibay mo. May salaang tirason. Wano makakapo. No apay asumkan manankan ka tilakip ni Miguel. Nana Rosalia. Babaod na itatag laplapusanan a panagayat a marikrik nam kan kuana. No mabalit la kumanga isubli ti panawan. Isublem tapno agragsak kan agbinulig ti ayan-ayat yu iti tunggal maysa. Nana. Namnaladawan ti amin. Tanatayan ni Miguel. Agtalinaid lang alagip tinapalabas yu. Natunday day talagip. Kaputapulos asaan anapasing ka na. Awan tiragsak itinagbatan yu kin ni Miguel. Nudikat pasig ariribo. Gapo iti aramid ti may sa tao. Nana Rosalia. Narabak ti panawan, Ma'am Althea. No kaano amariknam ti pudpud no ngayat. Agpukaw matan akas lasaw. Iso ati aramitam ita. Kat ti mga klon iti kinapudno. Kat sangwam ti barong agsapa. At tantulat ta pagbaliwan ti amin. Babaan ti kaasi ti Diyos. Nagbao ti panagsarita yung kani Althea. Nadlaw ko tilangana ang nagsanit. Apay ka ti Rosalia. Ay ayan na launay ti bagina. Gapo iti mapaspasamak. Ay, una yan. Maapapiktaran. Gapo iti aramid dahi adon Braulio. Gusto ka, Marcelina. Saan lang agagangay ter aramiden dahi adon Braulio ariribo. No di kat aramiden ti demonyo. Kailangan aramidin tayo ita. Tulungan kan andingayon ni Althea. Kastamatan kan ni Amalia. Wan, Marcelina. Taging gaita, agpupupuklatan ni Althea isilay. Agpampanunod. Nalahing ka man kiti ituludan iti kanan na. Wano meriendaan na. Amangan pa'y kiti no mabisinan. Ayuwan. Kastamot ti pampanunod nga aramidan. Mabiit lang tamang isagana ak iti mabalin na, amerienda.
Salamat siguro tikid dawam, nena. Naitad kong dagiti kasatpulam. Naipatakteran ti kayat mo a restaurant. Agyamanakan ka, honey. Wow! Nagmayata na denggan dayta nga impalikas mo kanya. Amo matan ti rason. No apa yan nagkidawakan ka iti restaurant. Amo! Kayat mo apalsen ni Althea gapo iti panangagaw na ken ka. Iti Daydi Miguel. Anya? Iti Daydi Miguel kuno. Wan! Daydi kunak tanabayagan anatay ni Miguel. Diyos ko. Pudno ka di dayta nga ibagbagang honey. Pudno launay. No saan nagapo ni Althea, si bigbiag pa'y kumaday di Miguel. Talaga nga ayok daytay nga Althea. Oray di mo ibaga kanyang ti amin. Amok ti mapaspasamak. Nasakit tinakam mo iti dayjay nga Althea. Tamok man nga agayat kalaunay ka ni Miguel akabusor ni Congressman Parasigan. Agsagana kanyak dayjay nga babae. Nena. Sinalakniban day di Miguel ni Althea iti pagkat. Kat ni Miguel, tinapaltugan. Imbis kumaan ni Althea tinatay. Anya? Italay nga maibagakan ka ti amin. Gapu tadya kayat nga tanag ka. Tamanganon niya pa ti aramidan. Dahito lang titandaan nena. Pasol ni Althea no apay anatay ni Miguel. Imbagam kadya siya at tinangpaltog iti Daydi Miguel. Pulos nga wanting baga, Congressman. So nga na iti kinapodno dagiti impagbagakan ko na. Kasta, Iswadi ka matanagan, Congressman. Kaya't ulang ti agay ayam. Tapno agbalin a komplikado ti amin. Pagapaag tan nena ken Althea. aniya, Pagpalinak nga impyerno ti biyag na. Nagmaya ti riknak no makakita iti agap apa-apapay ng runa no aggubaldan. Mayor, kunak man no napatagkan kadayjay anena. Apay nga iduron mo iti kinadakas. Congressman, ibagata na napatag kanyak ni Nena. Nga, at napagpatinggan ti amin. Sabali ti wagas ko, tapno lang magunod ko ti kalkalikagumak iti dayjay an Nena. Makitam to noan niya ti pagpanagam ti amin, Congressman. Kapo ang burak kadagiti rama dito'y karaya. Tulungan kan tata Catalino. Insaganak matin ti pangikabilan ta kadagiti kapi amaalata. Ala, si kalata ti makamo. Sigurado nga ano ti maalata akapi. Takamos ti mulan di rabi eh. Wan tata, Pinagtutuon ko dagiti dalumpinas na batbato. Di mataglawlaw na. Dagiti magdaplat abato. Tapno sana maianog dagiti kupag tinyaw nga ipakan ka dagiti kape. naglinak ti danom ti karayan. Makita kong dagiti kapi, tata. Isagana mo ti pagkabilang ta, Miguel. Buraka kong tuirama. Miguel, inakila ko dagiti dagduma kape. Total, adumat pinaala na. Sumurot akmat, tata Catalino. Kaya't kayo atulungan. At talatakan ka na ita, paraw. Asaya at magkitbay. Tapno, agda ka
masarsarita kiti kalsada. Wan tata, Amom baraw. Dito'y kalaong. Siyaklaan tinabat-bati alakay ng taltalong. Dagiti katabak alalakay. Nabayagdan adimmaga. Takasanaw. Inabuso da. Tibagiday tinakaro panaginom iti arak. Bika. Aldaw kan rabi eh. Ngawan ti sardendang aginaw. tata, At dabalay ko di kapatadan. Ngam kay kayat kong dito'y kalaw. Panaulimag. Kan adda dito'y titaltalo nagkadaga. kastagayan. Nasapa mo tapimbusay. Day di pasing asawa. Awan mo tibunga ti ayan-ayat me. Di kayat ko asaway. Saan kami anadda ni ti anak? Ay, una yung tibiyagaya. Malagip kumanay ni pasing. Tata Catalino, Ala, ada yung tinagturungan ti saritahan. Rumwar tagitin dito'y kalabaw. Taintay lako dagiti kape. Tata Catalino, asino di kinasaritam iti a babae? Ni Marina, aputok idolpeng. No adda kape alako. Ay, iso ti may sa kadagiti gumatang. Kastagayan. Wey, paborito nga minyosting nga asawa na pulutanan ti kinirog akape. Bala, ituloy ita ti mapanaglakaw. Iti man balay ni Ansing ti papananta. Parang gumatang dayjay iti lako ta. Mapantan, Miguel. Althea, talaga ka di nga ilako mo ang tikundoy unit mo. Wana na, Rosalia. Kinapudno na. Adda na sara ka kabaye. Agkita kami manin inton bigan. Kasta ka day, ma'am. Nay, nagunag mo ti panagsanay mo, ma'am. Adda ka di parikaw. Ag-resign yan ti operation manager iti restaurant ko. Kastamot ten dagiti dadto mga empleyado. Anya, Damag ko nga kasapulan da iti ado a tao iti kabarbaro a restaurant. Anay patakdar iti saan unay nga adayo iti restaurant ko. Patyag nga iti umakaranda. Ma'am Althea. Basol ko matkit iya. No apay ajak na asikaso ti restaurant ko. Di mo pa basulan ti bagay, ma'am. Talaga akas na tinegosyo. Iji restaurant mo ti papapanahan dagiti ado a customer. Iti mo't kabarbaro a restaurant ti papanandan. Nana, Di ka madanagan, ma'am. Agsublin tumot laeng dagiti sigod a customer mo iji restaurant. saanan ang mapasamak pa'y daytanan? Anya ti kayat mo asawan, ma'am. Nakaikadang ako na. Ilakok ti restaurant ko. Anya, Adarason no apay nga ibatakon ti negosyo. Sapsapulan nak ni Don Braulio. Kat amo na ako kwak di restaurant. Kat tsak kayat amakita na kijay. Liklikak ni Don Braulio. Nana Rosalie. Inutan nga agpakpakada dagiti empleyado kiti restaurant. Maawatak matkiti ida. Dahito yung timaw di nga aldaw nga operasyon ti restaurant ko. hi, Althea. Nena, Kit kita matlatan ti restaurant mo. Apay, maluglugi ka din ti restaurant mo? Gapo tabasitan ti umay a customer? Nena, Damag ko nga ilaklakong pa yan ti restaurant mo. Pudno ka di? asino tinakaamwam iti dayta, nena? Tisigod nga operation manager mo. Anya, amom ti operation manager ko? Well, gapo ta isuitan ti operation manager ko. Iti restaurant ko. Anya, a restaurant mo ti bagbagam, nena?
Anya ang klase day taas sa lunsod, Althea. Okay. Sungbatak ti sa lunsod mo. Siyak ti akin kukwa, iti kabarbaro a restaurant, iti balasyo ti kalsada. Anya? Nasaya at mat na nakita ka dito'y parking lot ti restaurant. Agore. Anya dar aramidam dito'y parking lot? At awan mat gaya man ti kotse mo. Nailakom ka di matan? Panawan ka pa dito, Nena. Mabitlang, Althea. Saan ka bastos? Pasarsarita ka ba lang? Di nakigkaman, Nena. Okay. Di mo ulitan pa iti inaramid mo, Nena. Apay. Kabilan na, no aramidak pa'y di mangigam kan ka. Jak amo no anya ti aramidakan ka. Sa maysa. Jak kaya ti makisarita iti babaeng nga agraraman. Ano? Agraraman ko ng kanya. Ni Nena anaam-amok idi. Kat naamma. Kan nasingpat a babae. Ngamjay Nena akasang sangog ita. Natangig a babae. Anya. Awan ti karbangan amang baga kanyak iti kasta, Althea. Awan apulos. Jak kayat atutupan ti babae nga ababa ti kapanunutan na. Ditakan. Di nakpanawan, Althea! Saan tapay analpas ang nagsarita? Imanawan. Kat ulos adinak binalas. Gapoy ti panang tuntak kanukwana. Talaga ang pagpungpungtutan na dayjay abapai. Kastagayam kinapasamak, ma'am. Wala na. Una yan, tinaramid na kan ka. Naglabaga ti makanawan a pingping mo. Gapo iti panang tungpanakan ka. Jak kayat atutupan. Tanumabalin. Jak kayat tiriribok. Rumarak, ma'am. Kaya't ko nga ibalos tinaramid na kan ka. Saan na? Di mo ikaskaso dayjay ang babae. Sinaktan nakman. Ngam saanan ang may subli ti respeto kanikwan. Ma'am Althea. Respetuak idi ni Nena. Gapo tagayam na ni Miguel. Ngam nagbiddo taklagayam. Gapo ta rinukar ti ugali na. Ma'am. Maawatak itan dagiti tao ang managing ko na. Aramidin dati amin. Tapnula ang magunod dati dakas at tarigagay da. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maasyanak una ikin ni Ma'am Althea, Marcelina. Ay, oray siyak. Nakita-kita yung agmay-may sa anak katukaw iji salas. Nagadayo, titurong ti matang na. Ila ko na pa yan ti restaurant na. Kaputa maluglugain. Di nan maasikaso, inegosyo na. Rosalia, kasapulan launay ni Althea ti pambagbaga. Iti kasta, saan unay nga agpampanunot? Ti panagpukaw ni Miguel ti may sama kagapaw. No apay asaan ang maasikaso ni Ma'am Althea ti negosyo na. Anya ngamin at talaga tinapasamak ka ni Miguel, Rosalia. Ha? Pulos mat na saan nga agpakpakita iti inana. Maasyanak mat ka ni Amalia. Tanimat latan Miguel, ti pampanunutan na. Saan arumbang nga ibagak ni Marcelina ikinapod na. Kasarsarita ka, Rosalia. Anya tinapasamak ka ni Miguel. Tiyak amaw no anyat isungbat ko kan ka, Marcelina. Tila ang amaw.
Kat pimanaw latan asaan nga amo no sa dino tinapanan na. Rumbag kumamot nga agpakita iti inana. Tapno saan nga agdandanag ni Amalia. Marcelina. Tsak amo no kaano nga agsubli dito'y balay ni Amalia. Inala na ngamin dagiti daduma nga usar na. Nasaya at matkite iti kasya nga inaramid na. Tapno makainan na itiriribok ama paspasama kita. Tarang aramidin nyo dito yung restaurant ko, tatang. Kailiw kang aminay na nakaw. Manipod na ka din na ni Mayor Karyaon. Saan ka nga gawawin, di ka lapaw? Awanan ti oras ko nga agparampay kada kayo ijay away, tatang. Makita yun man. Makumi-kumakunay iti negosyo. Anya, Sige, naawanan ti bagayo kanya. Mabalin yun ti pumanaw. nagbastos ka matan, nena. Sang-sangpot ko pa ilaang papanawon na kaon. Ado ti trabaho dito yung restaurant ko. Diyak kaya't dagdadaal iti kanito, tatang. Saan mo ako kuha da ito'y a restaurant? Iso apang aasin, tadi ka kung magpasindayag. Anya? Nagbaliw ka na namin pinsan, nena. Ni Tatakabo tinakitang arimwar iti restaurant. Nakadumog api manaw. Anya nga ta tinaramid na ijay. Ninena ti rimwar. Kat agturong iti kotse nakaparada iti batog ti ruangan ti restaurant. Sa balin ti langana ita. Aglanglangan na baknang. Tinasayat. Surutek ni Tatakabo. Ama ti pangibilbilang at kini Tatakabo. Ado tinaytultulong na kanya idiadda kailangan iti serbisyo. Amok adinak may lasin. Gaputa nagdungrit ti langat. Agparangag kang kuana. Kat ilawlawat ko ti amin. Sursurutan nagsakit di dyan dungret. Nagbalasiwak iti kalsada, bumalasiw man. Umasidagan kanya. Tatakabo? Mamunak. Sino ka? Sakda ito ni Miguel. Miguel. Wan tata. Kitaan na ka na yung bag. Pamarang lahang da ito'y langak. Diyos ko. Sumurot ka kanyak. Sana dito iti pagsaritaan tayo. Uwan baraw. Sumurutakan ka. Kastagayam. Tiyan mo dagiti makamamo kanyak. Nabayagan anatayak. Iso akas to'y itatilangak, tata. Talaga nga ayop dahil akong Congressman marasigan. Ituloy ko lahat tati pa ng limlimok. Kat numakalak itinapinta sa gundaway. Ibalas ko tinaramid na kanyak. Baraw. Adanas ka na maamwa may panggap ko ni Nena. Anya dita? Nakidinan ka ni Mayor Carrion. At nagbaliw mo tin anamin pinsan ti ugali na. Tinalikodan nakpayon nga amana. Anya? Tila ang panagibalas ti kanayon amang ngag ko ni Nena. Kaya't nabalsan ni Altea agayem mo. Anya? Pinagimunan na ni Altea agayem mo, Miguel. Iso ang nakidun ka ni Mayor Carrion. Tapno maaramid na ti kayat na. Kasta ka di. Laplapdak edi ni Nena. Iti panggap na nga aramidan a panagibalas. Ngamsan adimngag kanyak ti anak kaw. Nakitak arimwar itay iti restaurant ni Nena. Asino ti aking kuka iti restaurant? Ukwa ni Mayor Carrion. Nga insagot na kun ni Nena. Anina? Naibagapay kanyak ni Nena. Amaluglugin ti restaurant ni Altea. At sigun kun ni Nena. Ilaklakon ni Altea ti restaurant na. At gatangan ka nun ni Nena. Kasta ka di. Miguel Barok. Agmay-may sa akon iti balay ko ijay away. Tasaanin nga agaw awid ijay ni Nena. Di kay madanagan, Tatakabo. Manipod ita. Kanayon kayo asarungkaran.
Bastag talinayad lang alimot ti amin. Huwag baraw. Di ka agdanan. Ma'am, nakapanawon di gimatang iti restaurant mo. Panawan tamutan na ito a lugar. Nana Rosalia, Ha? Agsangit kamutan, ma'am. iti maudi akong daway. Kinangag pa iti restaurant ko. Ano dagiti pakalaglag ipag. Kan sakripisyo nga impaay ko. Tapno na ang makaibangon na kiti negosyo. Ma'am, Agkit-kit man ti riknag. Awanin ti maramidag. Gapot ang malublogin. saan pa'y anala daw ti amin, ma'am? Ado pa'y ti maaramidam iti baro ngagsapa. Pasitlaang ti biag daytoy ang mapaspasamak. Nana, Namaris ti biag, ma'am. Talagang ado dagiti pasamak asaan ang mapakpakadaan. Tila ang rumpang aramidan tayo. Kat ti panagkararag iti namarswa. Nana Rosalia. Ma'am Althea, adda na panunot ko nga aramidan. Anya dayta. Dumagasta iti simbaan, kat agkararag ta. Dumawat ta iti bendisyon ti Apo. Tapno adda kalasag ta, amang saranget iti anyaman apan lubok adumtag. Kumusta tirik na, ma'am? Gusto ka na niya. Naglagaan tirik na kita. Talaga na bilag ti kararag. Wan, ma'am. Amom, itay nagdumog ka nagparintumang ka ang nagkararag. Kitkitaan na ka. Tikura paruko, wano ti pade. Nang, Inton Domingo, awisan tamot daturo kan Marcelina nga umay makimisa. Umay tayo agdayaw kan umararaw iti Apo. nan, Ala, agawid tan, ma'am. Amok nga urayan na tandaturo kan Marcelina. Ala, umay ka. nasaya at dayta nga inaramid yo, Rosalia. Kinapuno na napayag mo na sa anak-anapan iti simbaan. Amo, Marcelina. Itatanawaya akong ngagdakiwas. Masansanang na mapanak iti simbaan. Rosalia, Kitaong ita ni Althea. Ininutan ang mauawat na ti amin. Madlawon ti kinaragsak iti langana. uwan, nadlaw ko matkan ko na dayta. Nasakit itay tinakam na. Gapo iti panangila ko na iti restaurant na. Saan na analapdan tinagluha. Ay, tingay kundo unit na. Naila ko na kadimutan. Wan, naggidan ang naila ko na ti kundo kan ti restaurant na. Kasta ka di. Ay, tsaka mo no anya ti plano na itang aramidan. Bye-bye tayo pa'y laang noan niya ti panggap ng aramidan iti kwartan. Amok ni Althea. Amok nga ipay na matlaang iti sabali ang negosyo ti kwartana. Bukod na asapol ti kwarta nga awan tintultulong kankwana ni Don Braulio. Saan ka di akas tamot laang ti ugali day di Doña Sabela inana? Amo na akailalaan ti kwarta. Gusto ka, Marceli. Sige. Asya kun ti agluto iti pangrabian tayo, Rosalia. Sige, katulungan kan. Agpusog ka, Althea. Nagnanam ti indengdeng ko anat lataya. Sinagpawak pa'y iti tinuno alamas. Magusto ak launay ti dinangdangan. Isigurado nga ano ti kanat. Agyaman na ta magusto ang balasan ko. Marcelina, nairwa mo ni Althea ang agsiday tinatnateng. Nang runa no adda sagpaw na tinuno alamos, wano ikan. Kas kumaita.
Aya, didak pakadanagan na Marcelina. Saan ka napili iti makan? Day taman ti kayat ko, balasan ko. Saan nga iti panang dilaw iti pada a tao? Ado dag iti babalasan a napili iti makan. Ay, husto ka, Marcelina. Ngam idumam ni Ma'am Althea. Tasyak tinang tarakan kan kuana. Ala, gusto day tanan na Rosalia. Mangan tayo kitin. Ibusak ti makan. Sige, awan to ti sidain nyo. Ah, Rosalia, dakkel ti na itulong ti kanayon apan ang pagbagam ka ni Althea. wan, Marcelina. Sapay la kumatag na nayunan anaragsak. Nabayag ajak nakita, ipanag-isog na. Awanan ti sabalya kamangan ni Althea iti panawad ti rikat kan liday. Idida mo ayaay na dito'y balay ko. Kaya't ko aliklikan ni Althea. Marcelina, Ngam na amiris ko nga awan ti basol na kaniyak. Nang rona, kadagiti dadakkel na. nasingpet ni Ma'am Althea, Marcelina. Aginggat si bibiyagak, salakniban kan saranayak iti anyaman aparikot. Gusto launay ti araramidam, Rosalia. Tila ang pampanunutak ita, kat ni Don Braulio. Ambo, asap-sapulan na kami ni Don Brown. Sigurado apatayin nakday jay adimonyo, apaman amakita na. Day tapay ti may sa apang panunutak. Sa anak ang makaidna no rumrumwar kayo kan ni Althea. Di ka matanagan. Taagan anad kami akanayo. Saan nga umdas ti panaganat yo, Rosalia? Naimimbag matlaang no agtalinaad kayo latan dito'y balay ko. Marcelina, Jack kayat, nga dadakas ang mapasamak kada kayo. Rosalia. Sigurado ka iti pangiteng mo, Althea. O na Marcelina. Kayat ko tigagangay a panagbiag. Mangipatakder tayo iti basit apakanan dito iliyo. Balasang ko. Orayan tayo tinagduma a kwartag para iti negosyo. Saan kayo ngaglako itinatnatang iti kabangibang nga ili? Siya kung ti makaamo na Marcelina. Ay, maragsakan at iti dayta na ibaga ang balasang ko. Diyak sayangan ti kwartak iti awan kas iskan na abanag nana. Tidaduma a kwarta naglakwak iti restaurant kan kondo unit ko. Ipaay ko iti basit a negosyo. Wan, gusto launay ni Rosalia iti naibagana. Talaga nga amom nga usaran ti kwarta ang balasang ko. Awan nagdumaan nyo iti day di Doña Sabel nga ina. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. oray siya kung ti para luto iti bangunan tayo apakanan, Ma'am Althea. Uwan Toro, agtinulong tayo iti trabaho. Awanan ti sabali amang imanihar, no saan ada tayo matlaan. Sa bagay, gusto ka, Ma'am. Nagmayat day ta na panunot mo. Maaramat ko matlangan ti kinalaim kong agluto. Anya? Ado ti amok aluto na putahe, Ma'am. Lutong bahay ako nada. Ala, ipapas mo to ti agluto apaman ang makarugi tayon iti bangonin tayo apakanan. Un, Ma'am. Ay na, magagaran ako ng agluto. Ni, si Mangputan ni Nana Marcelina. Althea, Toro, naibag adamag ti isang bay ko kada kayo. Anya, Nana Marcelina? Nakasaritak ti market superintendent nga adapay bakante. Amabalin a pagpwestuan iti pakanan iti mismo at sindahan. Nasayat nga rot no kastanana. Ma'am, kadwaan ka amang ipagna iti requirements para iti permit ti pwesto. Sumuro takmat, Nana. Wanduro, talaga sumurot ka kada kami. Sige, Nana. Rugyan tayon ti mangipag na iti papeles. Nailistak matandag iti gatangan ama usar para iti pakanan.
Ma'am Altea, ipagnata yung ti permit para iti pwesto. Sa dino pa nga, iti papalan tayo. Mapantagatan ka dagiti mausar iti pakanan, Toro. Sana ba nga, tana ilista kami na. Urayin ta ka di pa ni Nana Marcelina, ma'am. Saanan? Umunatan iti paggatangan ka dagiti mausar. Kasarita nga ni Nana Marcelina dagiti amamo na makatulong kada tayo. Panagkunak, ma'am. Adot yagbalin a customer tayo. Apay anay bagam ti kasta? Napintas. Kan malabsan tinagado ataw ti pakanan. Kan igit pa'y ti kalsada. Iso amakunak nga adot ti umay mangan. Positibo ti kapanunuta may panggap iti negosyo, Toro. Dahil ti kasapulan, wanarumbang a panunutan dagiti tao, akayat na ti ang negosyo. Kumusta tinapanan nyo kada Toro kan Ma'am Altea Marcelina? Adda nagbanagan ti amin, Rosalia. Mabalin tayon ti mangrugi iti pakanan. Nakasaritak matan dagiti amambok nga agbalin a serbidora. Maragsa ka nak iti dayta, Marcelina. Saan amasayang ti kwarta ang naglakwan ni Ma'am Altea iti kundo kan ti restaurant na? Wan, Rosalia. Kat, simangpat ka de Altea, Kantoro? Saan pa'y ti amok nga ron kat aggigidan kayo nga agaway. Si Mina ak itayin kadakwada. Imbaga ngamin kanyak ni Altea, ado magasda iti paggatangan kadagiti mausar iti pakanan. Kasta aya. Wan. Ala, urayin ta nga roden ida. Bareng agawid na mutan diti ba? Ma'am, nagado dagiti ginatang taap para iti pakanan. Isa ang mga arkilatalangan iti jeep nga agawid iti balay na Marcelina. Saan aparikot dayta, Toro? Ala, urayan naklangan diti sangwanan tinagkatangan ta kadagitoy. Tamapanak iti paradaan ti jeep. Na mga arkilak iti pagluganan ta, ma'am. Sige, Toro. Urayan ka ditoy. Aganet ka. Well, ma'am. No problem. Sige, inakon. Pertingak-timag na. Takababain kini Ma'am Altea nga uray. Diyak kaya't amatagtakan ti babae apat-pat gakunay. Sana bale, taasidagbet ti paradaan ti jeep nga agturong ijay lugar na Marcelina. So partakak pa'y timag na. Nagbayagan na Toro kan Ma'am Altea na pangimatang kadagiti mausar ije pakanan Marcelina. Di ka di madanagan, Rosalia. Patsik nga agawid ang dagijay. Ay, tinak mababalaw no apaya kastoy tirik na. Siyak tinang padakkel kini Ma'am Altea. Kat among ti mapaspasamak iti agdama. Nih, adda nagsardeg ajip iti saan unay nga adayo, Rosalia. Ang mga no isudan ti dimtag. Sige, taro mo arak. Inakitaan no isudan nga agpaisaw dagiti simmang pag... Ma'am Altea, rabieng, inka maturog ang itay kapay ito'y salas. Sana pa'y ang makaturog na, Rosalia. Amangan no makaala ka iti sakit mo, gapo iti panagpuypuyat mo. Pampanunotak namin no anya pa'y dagiti kasapulan tayo, para iti panaglukat tayo iti pakanan inton bigat, Nana. Ay na, panagkunakat na kumpleto matan dagiti kasapulan tayo, ma'am. Agado, dagiti ginatgatang yukin di Toro. Kunakon kat ang makaturturo ka. Madlaw ko apilpilitum laeng nga imulagat dagiti matam. Ala, ingka maturugang, ma'am. Ano naman sinina? Nakaring ka din ni Ma'am Altea. Wan, Toro. Nariwat pa itay na riing. Kasta ka di? Ay na, nakababain pa'y kitingkan ko na, nana. Anya tinakababain ako na ang Toro. Nakababain tasyak tinangudya na karing. Imbes ko maasyak tiin mo na abing maon. Wan gayam. Nakasaritam ka din jay driver ti jeep a pangiluganan ka dagiti masapsapol iji pakanan. Una na, imbagak amasa pa nga umay. Nala. Agkapi ka nga rodan, tay bagkat mong tulaangan nga irwar dagiti mausar tayo iji pakanan.
Saan mo't ang makaunag, wano makaasidog dito'y batog ti balay jay jeep apagluganan tayo. San aparikot day tanana? Ala, agkapi-akpay nga ron. Tapno adamot pabigsak nga agbagkat kadagiti mausar tayo, ije pa ka na. Ay, ayos. Naising pa tayo matlangan dagiti usaran tayo dito ipakanan. Ay nabambanog kanturo. Nagado dagiti inararamid mo at trabaho. Magagara na kangaminan nga gluto, nana. Napanpay la naggatang da Rosalia kan Altea iti mailuto kan pangrikado tayo. Yung dagiti mausar, kompleton. Una na. Saan tan nga agawid iti balay turaw? Tainton parbangaw na agluto tayon iti putahe. Isungarod anangala ako niti extra akawis ko. Saan ako nga gawid, nana? At damot pagturugak dito. Alaga rod. Panawan ka pa'y diti kusina. Inakman kita ano simbang puten daltiya kan Rosalia. Una na. Siya ako niti makapo dito. Boss, kumusta ti panang sapuryo kanya Altea, Billy? Awan nagbanagan na, boss. Sinawar min ti aglawlaw ti ili. Ang saan nga masarakan da Altea? Yan bakit Rosalia? Anya. Sige, agi na na kayo pailang. Patsyak nga parang tungat lang dagijay. Aday padamag ko, boss. Naila ko gaya min ni Altea ti restaurant. Sa balitan ti mangimatmaton. Anya. Day tatimbaga takin ko ti restaurant, boss. Kan inla ko na pa yan ti condo unit na. Sigunday ta kadagiti nagdamdamagan mi. Kasta. Anya nga taan ti kasasad ni Altea. Saan na nairuan tayo jay tirigat? Boss, di ka madanagan. Sa kulen mi ni Altea. Ipanamnamak nga iti kabitan na panaway. Masapulan min. Anya nga iti, bilin kan ni Don Braulio, bile. Agi na tayo paila nga mangsapsapol ka ni Altea. Adon tinasayang nga oras tayo. Gapu iti dayjay ang babae. Panag ko na. Sana nga parang dayjay awaw sikse. Pag kunamat, Jaime. Siyempre. No talaga kayat dati agparang. Di nagparang kuman. Ne, Ha? nakadroga kan saman. Ha? Ay, saan man? Apayaya, bile. Amirism man na imbag dagiti bagbagam, Jaime. Agduduma dagiti sungsongbat mo. Ika, tirong pa nga mga miris ka dagiti pagbagam. My friend. Saan ka tasyak? Gusto, dagiti pagbagakan ka. Nagparang ni Altea ni Don Braulio. Sigurado akabilan ni Don Braulio. Ni Wow 6 eh. Nga po iti panangilibas dakin ni Bakit Amalia diti mansyon. Anya. Dahil nga mintirigat na kin kakay. Awan pa nagtalik mo kanyak, my friend. Kailangan nga min kit-kita yung kanyak. At di pa nagkamalay. Ha? Madek, tikas na nga ugali, my friend. Saan ka? Perfecto a tao. Tapno saan ka nga kamalay? Kanayon lata na kamalay, dagiti bagbagakan ka. Oo, Madred. Ay, Miguel, gusto na ka na panagbalsig mo. Napampanog kan. Didak pa kadanagan, tata. Kabalak pa ito eh. Sarding mo pa ilang. Taing ka pa'y mangal daw. Nakaluto ako, iti kanunta. Sige nga rod, tata. Mariknak na tantibisin ko. Nadari puspos ka ni tiling at paraw. Saan ba ya sumango ka itilamisan? Sukatampay ti badom. Uwan, tata. At kalpasan ti pananganta. Mapantay di kapatadan. Tumulong ta, nagparti ti baboy. Tandagpas kaninjay akana ka. Kasta ka di, tata? Wen, baro. Kasangay tay anak na babae. So, aparatyan tayo jay baboy na. Awan mo't kami ti sabali at umulong iti ka anak ka.
No sana da kami akakabagyan da. Ala, inta pa'y mangal daw, baraw. Mamantayo, nagadot itaw ang amang-mangan. Katdamo tayo pa ilang tagpakan. Kaaduan na pa'y kilalagi. Wala Arturo. Makumay kumlaon na yan ni Nana Marcelina ang mga sikaso kadagiti mangmangan. Miss Beautiful, may saman pa yung order dito iti adobo ang manok. Wan sir, mabitlaan. Amo kuno apay ang nagadot ilalaki amang-mangan, ma'am. Apay. Siyempre, kaputa adda Miss Beautiful a servidora. Siga talaga. Mabitlaan sir. Oh, atuin ti order mo. Agyaman na, Miss Beautiful. Ala, mangan kayo lang, kakapsat. Unlimited kisabaw. Turo. Adamanin sumungat a customer. Asikasuam ti order na. Mapanakit ti kusina. Mangluto ak pa iti sa bali a putahe. Yes, boss. Siya ang kunti makamot ito. Nagposkong tiro pa da jaya Congressman Marasigan. Isugayam ti akin proyekto, iti mararami awiting city to'y barangay. Nag-aasay. Nagmayat ti panagisem na iti nagdakkel atarpulin. Nakapaskil iti mararami awiting city. Saan ka niya may parit ti kasta, Miguel? May parit, tata. Ngam amok nga agpapabigbig lang ni Congressman Marasigan. Iso ngayon paskil na diladawan na iti tatarpulin. Ay, pala ko na ada iti Tagalog. Diyak man lang botos na jaya tao. Tamok mo't lang, ti mading aramid na. Tata Catalino, Ala, ituloy takitin ti magnabaraw. Madadaan lang ti aldaw ta. No makikita ta tiladawan ni Congressman Marasigan ang nakapaskil iti tarpulin. Paepal ako na ada. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ato iti pinggan. Karagam iti ato apulutan, ha? kapsat. Sana siya ti pangibagaam. Tumultulong ak lang dito eh. Ano? Pero, kapamiduan ay may kadimawat iti pulutanan niyo. Ay, gusto ko man day jay. Kurang jintad mo iti pulutan mi. Kanakit din. Awanan ti adu peso. Hala, maudin day tao. Ado pa iti saan anangan na bisita. Mumpit kami talaga yung nagadupay lang sa Saski ka kiti alakay. Hoy, siga! Itulong mo dago si iti pag-iinuman mi iti apulutan, ha? Tsaka kaya tinagina da tao. Tata Catalino. Asino day kaya tao? Tora ti prom. Rumwar kan umunag iti pagbaludan. Kapoy ti aramid na amaday. Anya? Katalras leng tinagbali na kaso na iti kanlabas. Agtakaw iti dingguan. Kat partyendan tumatan kadag iti babarkada na. Kat ilako dan tumatan. Kasta ka di. Hoy! Yung pulutan mi day! Ay, ala, inkalatan ni tulot ni pulutan dami kay. Mapankan, paraw. Imbagak matangan ka ajak kaya tinagina da tao. Ha? Abe nagbayad ka mga ititipulutan mi, ha? Kami tibagnak man na. Pasensya kan kapsat. Anya pasensya. Pasensya. E dito talaga doon kami agbabarkada dito yung agiinom. Pasensya kayon ko naman, ha? Idiso ko ni tilamisan ti pulutan nyo kapsat. Agsubliya. Mabit lang! Bastos ka. Kasarsarita ka pa yung lang yung parawan akon, ha? Kapsat. Di na man nawawagan iti kabsat, ta saan ka kabsat? Jaski ka. Abay, di na ka mo, ha? Saan kapsat? Nakata! Oh, nangayo! Di na kayam am-am mo dito yung tao! Wes, yam-am mo tibagikan ka. Hector, gusto tayo daan. Hindi mo kami lang ti bisita. Ah, Bisita na kaya. bisitang gayam na ito yung tao, lakay Catalino.
Isumat lagayam at dinak ama mo. Kapsat, di mo ulitan pa itinaramid mo. Anya? Lumaban ka, ha? Lumaban, Mike. Sige! Ipakita mo ti kabalan! Gustoon ko nak, Mike. Kailangan pa ito! Hindi ako mamangiririmok dito, Hector. Pangasim! Ay na, limitam ti pingping mo. Gapoy ti panang danog kan kadayday a Hector. Baybayan nyo latan, tata. Kabalak na ibturan ti sakit ngay naramid day dya tao. Mawatak ti inaramid mo itay, Barok. Saan ka na bimalas? Gaputa di mo kaya tiriri. Gusto ka, tata. Diyak kaya ta mariribok ti paskan. Iswadyak tinutupan day dya Hector. Ay, talaga ti pron dayjay. No apay mat nga may nga umay pala dito'y ilimi dayjay a tao. Tata, Pumanaw ko man iti dayto nga ilay. Tapno awanan ti pron. Sigurado. Ado ba nan ti mapukawan iti dingwan kapukan ko ana. Tata Catalina. Mas dawak nga raw. Tanda man ang dito'y dayjay a Hector. Isumat lang ti atapag ka ng takaw iti kakaisuna akalding kao. Anya? Natural nga garamid dayjay iti dakais. Gaputado dak nagbabarkada. Awan mo ti makaituran amang dilaw kadakwada. Tadarmas dak. Ultimo dagiti barangay opisyal. Awan ti maramidan da. Ay nga madan tulat na pagpatinggaan ti matingaramid dayjay a Hector. Agdan tulat ta, Miguel. Nakaparking latang ti kotse ni Altea iti garahe. Apay, akastoy tirik na kita. Kanayo na sa puyak ni Altea. Sana latang agsardaya mang sapul kenkwana. Kailiw kumatan ni Altea. Boss, Apay, Billy. Kit-kita nyo matlatan ti kotse ni Altea. Kinapudno na, Billy. Kailiw ko ni Altea. Isulatan ti pampanunutek itirapi. Boss, Kaslaputot ko ni Altea. Nabayag a panawan at tinarakin ko dito'y mansyon. Itatawa na makitag. Oh, kasla dya ka mo ti aramidag. boss. Sa pulin mi kadipay ni Altea? Wan, di kayag sayang iti oras. Talaga kailiw ko ni Altea. Boss, Kita pa man ang makita yun. Saan nyo abot-bot nga na? Ibagay lang ken kuan na akayat kon ang makita. matungpal, boss. Saan nyo apilitan? Diyak kayat ngagparagak adake sa tao ken kuan na. Itultuloy ko tiyag pamarang anasayat ken kuan na. Boss, saan nga iti panang dilaw kada kayo? Saan nga ta nagbutang kada kayo ni Altea? Gapo iti panang kamagni ka ni bagat Amalia? Isungaro da sa pulay yun ni Altea. Tailawlawag ko ken kuan na ti amin. No apay, apinakamag ko kada kayo idi ni Amalia. Boss, Diyak maawatan itatarik na, Billy. Kinkinatan na tinakaro nga iliw ko ken ni Altea. Isuwa sa pulay nyo. Kat alukuyin nyo nagsublin dito'y mansyon. kailangan nakita tila nga di Don Braulio na nidayay mi. Nalabit sa nanaragsak. Isuan na liday ni Don Braulio. Talaga ka di kas tati ugalim? Awan pa iti isumbat mo kanya ka nasayat. Gusto mo di kinulakan ka, Billy. Sige. Awanan ti maramidak. No sunga ni dagiti sumbat mo. Ala, rumarta. Ay sa dino ay ti papalanta.
Ituloy ta sa pulon ni Altea. Kailiw launay ni Don Braulio da dya babae. Uy, siyak, Billy! Kailiw kumatan da dya, sikse. Oo, agpada kami lang iti marikrik na ni Don Braulio. Sige, sikat maneho. Masadutak. Di mo ni baga masadot ka ang agmaneho. Na talaga matasadot ka. Anya? Saan ka di apot mo ti bagbagak? Kanayon la siya akong dagmaneho iti kutse. Makauman. Awanan ti adu pa asaom. Ingkakat irwaran ti kotse di garahe. Tasapulan ta ni Altea. Tara, Sam! Ma'am, nagpigsa ti todo, Ma'am Altea. Madandana ka na. Saan pa'y asimang patdana na Rosalia na na Marcelino? O niya Rotoro. Imbagak itay kanina na Rosalia sa aning amapan gumatang iti Ricardo. Taado pa dagiti ginagdatang ko. Namamangan ka nga agpuran dagiti Ricardo. Iso ang nagbati dapay kanina na Marcelina iti tiyandaan. Sapay na isira kong tipakanan. Taom yan dapay la kumayjay kabayatan ti panagtudo na itinapigsa. Di tayo naman nga agturo iti nag-isa. Sapay awan pa rin na. Oh, inyamit nga minin ti kastoy. Takanayon nga agtudo. Masikuranak pa'y kitin. At agtutok. Nalabit nga isulat si Marco. Ala, mabit lang, Ma'am. Talukatak ti rin ako. Turaw, itimplaan nakman itinaputot nga inubag. Ay, talaga amalambinak. Wala na. Saan pa'y ngamin ang nagburak tinsaang padalong? Isasaan ko lang ngamin. Ay, sinarupusok ni ngamin tinagpig sa ato daw. Kasaan ni mo't na mapasardang. Sa may sa, awan mo't lang ti makita mi apagluganan. Oo, burburukan, di dalaw na isaan mo. Una na, kumayon. Mabitlang na Rosalia, ha? Mangtimpla, itinumam akabay. Mabitlang! Kumusta ang tirik na ni Nana Rosalia, Toro? Nagkalman tinakaro apa nagpigurgur na itay, Ma'am. Nakaturog sa payon. Kastamot lang ang tirik na itay ni Nana Marcelina. Ay, kasanumat ngamin. Sinarakusok na tinapigsa atodo itay. Ha? Ni Nana Rosalia, tagoy uyak. Diyos ko, agsakit samot ni Nana Rosalia. Tinasaya at Ma'am, mapanak itayan na. Ang mga nagsakitan nagpasok. Turaw, mabait lang Nana. Dapat man timugin yun na nabara kayo. Ha? Diyos ko, ang guri-guro kayo Nana. Ay, malambinak lata. Kaya't ko ti agulas iti ato. Sige Nana, ulasan kayo. Kalpasan na. Ipakamok kini Ma'am Altea ti mapaspasamak kada kayo. Agbati kan dito'y balay, Toro. Da kami laktan ka ni Altea ti mapan iji pakanan. Bantayam ni Rosalia, tamasake. Una na. Kaasimot ni Nana Rosalia na awan ti kadwa na dito. Saan abali taad damot ten dagiti servidora tayo iji pakanan. Kabaulan min ti aglako ijay. Sige Nana. Siya kun ti makamukin ni Nana Rosalia dito balay. Ipatumarmon to ti agas na aparagurigor. Una na. Amok anak kaginawan ni Rosalia, gapo iti impatumar tayo idirabi nga agas. Imbaglakit din, taad dapay tinabat-bati nga agas ko para iti kurigor. Ay, madandanagan nga rod idirabi eh. Kunak no saanin nga baaw ti kurigor na. Ala, umuna kamin ka ni Altea iji pakanan, Toro. Makamukan dito'y bala. Wow! Nay, rimor ka magtang iti silid na na. Nakapsut kayo pa lang ah. Ay, mayatan tiriknak. Jakmut kaya ti agid idalatan. Ad-adang agsakitak. Apag iso na na, nisagana kunti ka ninyo. Ano, mangan kayon? Uwan, ahon kayam. Napan ka din da Marcelina kan Ma'am Altea iya pwestaw. Una na, nariwat pa iti rimor da. Ay,
Mga anak man nga rod basit. Tainak tumulong kadakwada nga glako. Isupay ati maitulong ko. Anya, kat no nakapsot kayo pay lang. Dito'y kayo latan balay. Ang ginana kayo gidi. Ay, turaw. Inak pa kadanagan. Nairwa mo ti bagik nga trabaho. Nga oray adda sa gubanit ka. No. Ejay mansyon. Oray adda saksakit mapilitan ka nga trabaho. Gaputaong tanda ka ni Don Braulio. No awan ti maarabidam. Nana, naingat ti bining kanyak ni Nana Marcelina. Abantayan kayo dito balay. Hala, di na kon panunutan. O may kakiting tagildan taamangan. Amapanak man ijay pwesto. Hala, mangan tanturaw. Anya tiar aramidem dito ini Rosalia, Turo. Saan ka di nga imbagak ka abantayam? Ay nanana, yakmat malapdan mo umay dito'y pakanan. Ad-adda ka nung agsakit no agtali na ijay balay. O nailakit din ni Rosalia. Imbis ko mga agina na umaykit din dito'y pakanan. Nagadumanan ti customer tayo, anana. Makumikom ni Ma'am Althea kadagiti agurder iti makan. Malipod itay nang lukat kami. Adon ti umay mangan. Madlaw anabanugan ni Althea. Ngam ikarkarigatan na lata ti agluto kan agserbidora. Ang damat dagiti talo a servidora tayo ah. Apaya tumulong pa ilang ni Ma'am Althea. Ay, abog banta ni Althea. Kaya't na tinaparta ka trabaho. Lumabaliin ako na amin at trabaho. Talaga bilibak kin ni Ma'am Althea, nana. Awan umasping iti kinasingkat kan kinagagat na. Mapanak iti lugar da tatakabo. Adayo pa iti kalsada pagurayak iti jeep nga agpakabisera. Ti grupo ni Hector tinagbalangan iti dalan ko. Umasideg ng kanyak. Hoy, lalaki! Malagip na! Ay! Huwag kapsat, malagip ka. Si Kajay ng danog kanyak. Imbag tabi mo nalipatan ti inaramid ko kanya. Kaba! Bugbugan tayo dito ito! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Taga dito'y na Hector. Kahit ang amok na itinagawanan adadakkel na. Ulila na dumag. Kahit iti sana nagbayad. Nasursuro na ti agaramat iti droga. Sinmurot kadag iti babarkada na. Anaamaam muna iti kabangibang a probinsya. Anya? Sigun iti damag. Nagpalimpay a pusher kadag iti maiparit at lugan ni Hector. Kastagayam. Yakam mo, no apay akas talatan, ang makaruwar iti pagbaludan ni Hector. Nalabi, nga da protektor na asin ti kataw. Wag, nalabit akas ta, Miguel. Bile! Oh, apay? Analukot ti rupam ngay masidag, ah? Asa na? Awan ti kwartak. San pa'y mat ngintad ni Don Braulio ti sweldo? Agpada talag. Ururayak nga itid naman ti sweldo. Ngam labsa-labsan nak, may. Naimbag pa'y. Agkapi-kapi kalatan. Ito yung opisina na. Ang damagaman kide. No, kano tangag sweldo? Sika natin mapano kayat mo. Apay asyak pa lang, tibaon mo. Ika ti makannawan ni boss. Iswasikan ti mapan makisaritakin ko ana. Kas lang amin napudot ti ulo na itay. Sana matagtagari. Napudot mo ti ulok ah. Tawan kortak.
Sungagpada kami lang. Ala, saan ta pa singa ni Don Braulio? Nalapit nga do ti pampananutan na. Iso nalipatan na nga intad ti sweldo ta. Naimbag pa'y dagiti dadto makakadwa tayo. Na nagswildudan. Oh, bad trip. Urayan talatan no kano nga intad na ti kwartata. Naklakit di makanano, si tikas ta nga raramidan na. Ay, ura magtupay ti mansyon. Anya? Nabali ti ugalek. No, sana ka mapaswilduan, Bili. Nabara ti ulok. Ang mga numapaltugak pa'y kit di ti amo ta. Uy, tanangam ti panagsasawam, Jaime. Ang mga no, damakanggagan ka. Kat idanon da ka ni Don Braulio. Dakas ka kan na. Sana ka mabutang, Bili. Talagang agbaliw ti ugalek noon ti kwarta. Naglablabasan ni Don Braulio. Asaan ang mangita di ti sweldo? Padre pa talaga! Nas ka na may deliver da kiti droga iti kabang ibang probinsya. Kahit amo yung tiramidan nyo, big. Doa close van ti pangiluganan nyo kada kiti agtuduma droga. Da kami mat ka ni Jaime ti mabati nga agbantay dito'y bodega. Ala, nagtignay kayon. Kaya't ni Don Braulio may deliver itanda kiti order da kiti parokyano tayo. Darasan nyo! Bili! Masadota ka tumulong. Ang mangilugan ka dagiti droga iti ban. Ah, Naglay nga agibaw ni Don Braulio. Yamsan magagpasweldo. agad makamu ka ano, di mo kaya't itumulong kadakwada. Mawatak tirek nam, Jaime. Tangan nakpailang iti kwartam. No at dabili. Luklukwen na ka di. Amom lang arudan nga 1 kwartak, utangan nakpay. Oo, relax ka lang. Di kagpungtot. Keske, pangalak nga iti kwarta. Dagiti pa ilang kakadwa tayo nagsweldo ti pagutangan. Saan na siya? Tahanan. Tumawatak langan iti sigarilyom. Tane, ultimo sigarilyo. Saan pa makagatangan? Sige. Alam mo na ito kagudot pakete a sigarilyo. Kakasi ka man. Ipapas ko lang nga iti pa nagsiksigarilyo ti kinawan kwartak. Rabiin. Yumanda kami pala diti bodega dagiti droga. Adpak pa ilang mat ni Bilay. Ay, sana ka makaid na. Agpag napagnakman kit diti aglawlaw ti bodega. Agdungdung samat itay pinanawak ni Bilay. Pinan malapdan ti panagtuglap na. Tuadadak kalatrak ti nakaparada iti pagnaak. Awan sir bitag itoy. Malagip ko ti may sa atraka nakaparada. Inaramat mi ide, anang iluganan kadag iti drag mule. Why? Gusto ti napanunod ko. Takawak man ti baterya ti truck. Saan na bale? Saan na naipadlak ti kaha ti baterya? Nalakalaan ti panangalak iti baterya ti truck. Sambutak nga lang. Tawan pa'y dagiti dadto mabantay diti butika. Sigurado ka kadi iti day tagay magpagamalan. Asino nga ro tinang takaw iti baterya ti truck? Kanda kayong matlang ti agbambantay di tabodega. Malaala-ala. Doktalan nyo nga rot, no asino tinagtakaw. Paikakman iti pagnakman na. Bye! Ultimo baterya ti truck. Takaw na pa'y langman. Agsagana kanya.
no asino man dyan ng dagat. Itala ka di amadlaw yung awanang ti baterya ti truck kagadwa. Pwede na, ito lang. Asino tinaudi ng iparada ti truck? Nirinato, Pili. Nirinato. Tinaudian ng iparada dito, hindi na minsan pailangan daw. Dito. Anya? Ala, ayapan nyo ni Renato takasarita. Tarasan nyo! Uy, Pili. Awanay. Saan yun na masapulan pa itidwa baterya ti truck at tinakaw ko? Tao, takasarsarita ni Pili ni Renato. Iso ngamin tinaudian ng iparada iti truck. Dito yak pailaan. Nalpas na nagsarita. Dayjay. Nagturong manan ni Bile, iti aglawlaw ti truck. Mapanak met makidupong kadagiti kakadwak diti budiga. Tambay de. Aburido ak Mike. Gapu iti panak kapukaw ti baterya ti truck. Sigurado nga pungtot ni Don Braulio. Kapoy tinapasamak. Agasam. Dito pa mismo a bodega ti... At nagarsangan ti sigarilyo dito abay ti truck. Itala madlaw ko na ito ya. Kan dua filter ti ada dito Diyos ka. Amo ko no sino tinagtakaw. Ay, baka turo-turo ka. Nagmanmaniho, my friend. Nagtangamin ni Jibudiga. Sika mamatig maniho. Sigalatan ti agmaneho. Tutal. Nasungbatan mo din, ti parikot mo. Kanya ka din ti sasawam. Di ka man naging kuko na, Jaime. Amamukan, Diyos ka. Ultimo baterya ti truck, takawam. Sa dino tinangilam mongam kadagiti baterya. Adaya mo ti nalalak a baterya ti truck. Di ka kumamat agpabasol. Nawan ti pamanaknak mo, Bili. Nabatat ti pamanagnak ko, Jaime. Sige. Ipaganoan niya day tapang manaknak mo. Tasong batak. Di mawat ka kanyang iti sigarilyo idirami. Ket inikkan ka. Kalpasan na. Nagturong ka iti aglawlaw ti bodega. Makaturturo ka kiti daydakan ito. Ngam? Amok ti mapaspasamak iti aglawlaw ko, Jaime. Nagsigarilyo ka pa iti abay ti truck sakbay ngay nalam ti baterya. Kanya. Ti filter ti sigarilyo anapidot ko iti abay ti cage ti battery. Ket jay brand ti sigarilyo ngay padawat ko ken ka. Ski ka. Awanan ti sabali nagtakaw no sana sika. Sana siya. Agpudno ka, Jaime. Sika at talaga ti ataman. Awanan ti sabali pa'y. Wen. Aklo na kon. Nasak ti ng takaw. Iti baterya ti truck. Kunakun ka. Doa talaga makamobile. Pangasin. Di mo ni bagbagakin ni Don Braulio asak ti ng takaw. No di mo kaya't nga idanon ko. Pagkuduan ta ti mapaglakwan. Ariglado, Bile. Kinapudno na. At dalang iti likodan ti kotse dagiti baterya. Idagastan niya ilako. Boss, adakon. Lukatan latan tirida o Pili. Wan boss. Apay ka dia pinaya ba? Boss? Bili. Apay akas tati lang masakit kan samat. Wan. Nagsakit tintero pagi. Kagap ka po lang di may sa babaw nandito'y silad ko. Inikan na kiti agas para itigurigor. Sa puyutak man timuging mo, boss. Nangato ti guri-guri yo. Tinasayat, boss. Ipanda kayo ti ospital. Saan? Ilangan private doktor ko ti ayabam. Awagam ti cellphone na. Sige, boss. Matungpa.
nga iti raramitan jay doktor dito mansyon. Masakit ni Don Braulio. Nangato ti gurigor na. Anya, Isumot lagayam amat matay ti parparyana idi malam kalman. Ta masakit mat gayam. anya nga rod nga iti raramitan tayo ita. Kalpasan na mataming jay doktor ni boss. Itulod ko matlang iti klinika na jay ili. Rumbang lang, kas jay ti mapasamak kini Don Braulio. Ay may, apay manan akas ti bagbagan. Nagtakaw ka lang arudan iti baterya ti truck. Masikuranak nga rod iti raramitan na kada tayo abuyot na. Saan lang arudan nga paswildo? Natangsit pa ay. Imuaran ti doktor. Nalapit ang nataming na ni Don Braulio. Althea, asino jay doktor adim saag iti kotse ni Billy? Ti private doktor ni Ninong Braulio. Anya? Pimanawan ti kotse ni Billy. Anya nga ta kinapasamak ka ni Ninong Braulio. Ma'am, nabayagan ang malablabsak day ta klinika dito downtown. Gayang private doktor ni Don Braulio tagda dito. Wantor. Oh my God. Mapantay ti klinika ti doktor. Anya? Kasaritak ti doktor no anya tinapasamak ka ni Ninong Braulio. Nga ma'am, ang mga no. Di ka matinagan, Dora. Nasingpat day ta ang doktor. Mapagtal ka. Ma'am, anya nga iti madamang. Sigon iti doktor, masakit ni Don Braulio. Anya? Nangato ti gorigor na. Kan simmider ti sakit na high blood. Rumbang lang kan kuha na ti kasyay, ma'am. Dora, Oh, apa nagsinakay ka, ma'am? sigon pa iti doktor. Sapsapulan nak ni Ninong Braulio. Apaman ka no ang makita na. Agki daw iti pamakawan kanya. Anya? Agbaliw ka nun ang mamipinsan. Basta agsubliak ijaman siya. Ang mga no agpamarang manen anasingpat ni Don Braulio kan ka, ma'am Althea. Diya ka mo. Siyaklata ka nun tidakdakamate ni Ninong Braulio ka ni Dr. Salvosa. Di may sapay ka no arason no apay akim mapsot ni Don Braulio. Di kanayon apa ng pampanunot na kanya. Anya? Agawit talaang ang Doro. Kaya't kunti agin na. Di pa'y laang na Marcelina ti makaam mo iti pakanan. Naamuam kini Dr. Salvosa daita, ma'am. Wala na. Siyaklata ka nun ti pampanunutan ni Don Braulio. Nukas pangarigan tagsubliak iti mansyon. Agbalbaliw ka nun ni Ninong Braulio. Anya? Diyak amo na anya ti aramidak nana. Kaslama asyanak ka ni Ninong Braulio. Anya nga road ti panggap mo nga aramidan ita, ma'am. Inalak ti numero ti cellphone ni Dr. Salvosa. Sigon pa'y kankwana. Agsubli iti mansyon inton bigat. Tapno check-upan naman ni Ninong. Rumarak na na. Ha? Naisa dino ti papa na, ma'am. Agsubliak iti klinika ni Dr. Salvosa. Adalaang napatig nga ibagak kenkwan. Anya? Di kay madanagan nana. Mapagtalkan ni Dr. Salvosa. Pulos nga awan ti da kamatak. Maipanggap iti kaadda tayo iti daytoy nga iti. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Padanagan na, Marcelina. Rabi ay ngam saan pa'y anagawid ni Althea. Anya nga men, ti impakada na ka. Kasarita na ni Dr. Salvosa, ti private doktor ni Don Braulio. Anya. Apay akasarita na dayjay a doktor. Anya ti makagapo. Masakit kano ita ni Don Braulio. Kayat na makita ni Ma'am Althea. Anya. Saan na nga imbaga no anya dagiti imbaga ti doktor? Isulatan ti makakaammo no anya dagiti rumbeng nga ibagana. Mabiit man lang. Kasanoan na amuan ni Althea ang masakit, Don Braulio. Babaan matlaang kini Dr. Salvosa.
Nga may nagpakabisera daturo kan Ma'am Althea itay. Kat nakita da ni Dr. Salvosa, adim saag iti kotse ni Bilay, abuyot ni Don Braulio. Sa balay tinagparik nakin ni Ma'am Althea. Iso akin nasarita na ti doktor ijay klinika. Anya, kasta timbaga kanyak itay ni Ma'am Althea. Sakbay arimor dito'y balay. Sa bagay, ammo ni Althea, ti ar-aramiden na. Bile, matay sa mata ni Don Braulio. Nakita, nakaidalap ta ni ti Katrina. Tanangan man ti panagsasaom, Jaime. Aging pagtumot lang ni Don Braulio. Agasem, saan ta pa yan na makaliwaksay? Nakakanayon latan na dito yung mansion ti Ayanta. Kaya't kumatima pa ni resort. Ay naku, matag-relax. At damat swimming pool dito yung mansion. No kayat mo, dito ikan, nga gooper. Aglangoy ka, aginggat kay kayat mo. Bantayan ta kadilatan ni Don Braulio dito yung mansion. Pinapudno na bili. Maburburing akon. Anya pa'y kumakit, isumot nga ron ti trabaho ta. So, sweldo na tamad ni Don Braulio nga agtrabaho kan kuha na. Isong agyan ta dito yung mansyon, agingga iti agimbag. Sige. Panawan ka pa nga ron ditoy. Tama pa na kiji kusina. Kaya't ko timangan. Siya akong tiagluto, iti kanag. Sana nanasken asika ti agluto. Ado dagiti naluto amakmakan itay. Tsak kaya ti luto day di ama ng paseng. Sana nananam ti panangraman ko. Kaya ko pa iti panagluto ni Bakit Rosalia ide. Malagip ko day jay abaket Rosalia. Apay, kras mo. Tumal na ka man, Jaime. Ti kinasiglat na, ti kuna. Agasan. Iso tinagbayag ababaw ng diti mansyon. Iso pa'y tinagtartarakan kani Althea manipod ubing. Amo ka. Ket sigun ko ni Don Braulio. Ado ti amuda dya bakat apalimod dito yung mansyon. Anya ngay dagita palimad, bile. Nagduduma apalimad, Jaime. Anya ngay nagduduma. May panggap iti kabibiyag idi ni Don Braulio. Anya ngay kabibiyag din ni Don Braulio. Anay, ay tilapayag ko. Papingag sipat ka ngay. Ti amo nga takat jak amo aluklukwen na gayaman. Mga asar ka. Agsar sarita ta. Ngem lalao kami ti baribar asupat. Ala, mapana ka ro di kusinan. Diya ko namunuan niya ti bagakpekan ka. Mapan ka lang. Just kikakit ka kasar sarita. Tinawagan ka din ni Dr. Salvosa nga umay dito mansyon. Purayan tayo lang dito mansyon. Inak ko masukunan. Kadkad man. Aramatan nala kanon ti kutsen ng umay dito. Boss, kumusta gaya man tirik na yun? Ulawak pa lang. Tinegosyo tayo, Billy. Sikapay lang ti makamot ti amin. Boss, pinilin ko na naimbag dagiti kakadwa tayo. Nga isuda pa lang ti makamo amang i-deliver ka dagiti droga. Kaya abay sardeng ti panaglako tayo kadagiti droga. Dagkang tinapukaw kanyag. Panipod iti na raid. Ganti plantasyon. Dagkang tilugi tayo. Kinapudno na, boss. Maramat ko pa lang aging gaita dagiti agtutubong agbalin na pusher tayo. Nasayat. Di ka matanagan, Billy. Anay unak to tigunggo na nga itagkukin ka. Boss. Disak pa lang ti agrug-rug iti biyag. Pinanunot ko hondag iti posible kan nalakapagalaan iti kwarta. Napilik ti legal nga aramid. Kaputa nalakalang nga pagalaan iti ato a kwarta. Aging ga naadal kon ti amin. Uray ti biyag dagiti nasinga dagagayam ko. En sakripisyo,
Tapno maagaw ko lang ti kinabaknang. Kan pilag da iti kagimungan. Malagit ko dagiti dokumento ngayon parabaw ko iti lamisaan mo iti opisina, boss. Binasak dagiti dadumaan nakalanad iti pakel. Nalawa gayam ti daga. O no sa nikwa day di Don Ramon nga ama ni Altea. Gusto ka, Billy. No kinabaknang lang ti pagsasalitaan. Dahil ti Don Ramon nagayam ko ti paisa. Kadag iti kabaknangan dito'y probinsya. Boss, kasanon numamuan ni Altea ti kinabaknang day di Don Ramon nga ama na. Ket bawyen na kada kayo ti kinabaknang. Sana mapasamak dayta. Iso nga rod nga induling ko anay bagdag iti original na dokumento. Iti opisina kay Jerisoy. Ilang mabaling ko ngay parang kat dagiti peke a dokumento. Boss. Nalabit ani Dr. Salvo ang tidimten. Inakitaan, boss. At na nga'y matitog tibok mo. Kabayatan ti panaglabas ti bulan. Asan ka nagpapukis? Wen tata. Talagang igagagara apatindugan ti buhok ko. Kastamat ang tiimin ko. Uray asino amang kamaamukan ka. Marigatan dan amang bigbigkan ka. Uray saan mo nga ugingan ti rupam. Lukas tanada pagpaliiwam. Tata Catalino. Amaw baraw. Manipod si Mangbay ka iti biyag ko. Limagaan ti amin na trabaho kanya. Tata, Kas kumayta. Sika, ti kadkaduak nga umay gumatang kadagiti mausar ko iti panagtalon. Sika meten ti makadadda nga aggamulo iti daga. di yun panunutan day tata. Utang ko tibiyag ko kan ka. Isuanas kan lang agsubalitak. Agina natalaang dito'y sintro ti ilay, barok. Sa tanto ituloy ti magna, ama pa nila'y paradaan nga agawid. Ay, lumakayak nga minan. Iso ako mapsot magdataon. Sabay sa. Ado, dagiti ginatgatang tabanag. Ama aramat ko, ijay talaw. Miguel, rabiin baraw. Di ka kadipay maturaw. Saan pa'y, Tata Catalino? Kahit ko pa'y tugtugaw dito'y patuki. Kabayatan nakit kita titangatang. Ay na, naglawag ti tangatang. Nagataw abituan ti makita. Mangipasimudaag, anatal na ti panawan. Huwan tata. Yarig ko ti kinatal na ti panawan ita. Iti panagtal na kagpaliw kadag iti kabusor ko. Parok. Babaan iti ranyag dagiti bituan. Masirayan ti lubong. Uray no adda kay ti siknet. Addala talawag amakitan. Miguel, Dagiti tao nga adda iti siknet. Addala talawag nga agur-uray kadakwada. Ket terumbang nga ramidan kadakwada. Ripugan. Ket ikabil ida iti may sa lugar. Tapno pagbayadan dadag iti madi nga inararamid da. naku ti kay papananda kita balikas mo Baraw. Enggam, amaw. Amaw ti pagturungan dagiti na ibagam. Maibalog dagiti managdakdakas. Husto ka, tata. Dumteng to ti panawan. Ngagpulo dagiti dakes ti aramid. Nakita ko na rimor ni Ton Braulio iti silid na. Naimbagan nga taan bilay. Agpapapigsapay lang.
Anya nga may hindi maganakan kay tay. Nagbayag kayo mata nagsasarita. May panggap ka dagiti negosyo na. Amumot ka ni Don Braulio. Tila nga dahil tiisip na. Kat dagiti illegal ang negosyo na. Bili, baka talaga kin ni Don Braulio. Matmatay lang harudan. Dagiti pa lang illegal ang negosyo na at day ti panunot na. Dahil tangiwat mo, Jaime. Ang mga anuan niya mananti may sausawan mo. Ungay ang bili. Inasit ganak, may sa kadagiti agbambantay ti sugalan. Ijay sentro ti ile. Kanya timbaganakan ka. Awang kanon ti stak da droga. Mangitad ta kano itamot lai. Tado dagiti umayag gatang kadakwada parokyano. Ala, sikapay lang ti mapan di laboratorio. Agbati ak dito mansyon. Anya? Kasanon nga, inusandak nga ikan dagiti agbambantay ijay baro a hideout. Awagak idatay kanda ka. Naingat nga minin dagiti agbambantay jay. Gapo taado ti mapukpukaw asyabo iti laboratorio. Kat si kamat lang ti agtaktakaw, saan ka de? Tanghiwat mo. Mangig na ka ni Don Braulio. Mabuting kamat gaya, mamamuan ni Don Braulio. Kasi ka ti agtaktakaw iti droga. Sumardeng ka, Jaime. Ibagak mo't ka ni Don Braulio kasi ka tinagtakaw iti battery ti truck. Ala, agkarne kan. Ang mga nor-orayan danti siya bung i-deliver mo. Sige, umawag ka nga ruda ni baro a hideout. Sama pa na ko. Kita panaimpag dagiti negosyo tayo, Billy. Sikapay lang ti makamo abang idaulo. Sana parekot deta, boss. Inton malan. Inakalaan dagiti koleksyon tayo kadagiti na duma-duma a lugar kaayan dagiti negosyo yo. Good. Pili naman na impag ni Jaime. Tapno may deliver na impag dagiti droga. Managtungpal da dya tao, boss. Inapod na. Ison timbaon ko na panangala kadagiti siya boy di laboratorio. No kumatawan dagiti siit iti negosyo tayo. Akas kada Congressman Marasigan kan Mayor Carrion. Napimpintas pa'y kumatitaray iti negosyo. Panagkunak, boss. Inapalanda kayo lang da mayor ka. Nangrunay ti da dya congressman. Talaga nga inapalandag. Sigod nga iso timang tultulong kanya kiti negosyo. Ang amita, ison timpay sa kadagiti kabusor ko. Adu tayo a grupo, boss. Kabalan tayo aparmakan ti grupo da. Amok day tabil. Nga, saan pa'y nga ita? Amangan no dagiti negosyo tayo ti may sakripisyo. No adda mapasama karangat iti nagpabaitan tayo. Boss, Baybayan tayo pa'y lang ida iti kayat da mapasamak. Mabati tinatibkar. malagip ko dagiti igam nga da iti may sa kadagiti budegat. Abayag, ngawan ti na i-deliver tayo, boss. Panagkurak, saanan amay lako dagiti igam, Bill. Apay, boss. Hindi ang trabaho pa'y kanyak ni Congressman Marasigan. Iso ti makakamo kadagiti armas. Nga bita, ison ti dealer kadagiti igam. Takil mo't lang ti pukaw tayo. No sana na may lako dagiti igam, boss. Sana bale, mabawin tumad lang dagiti pukaw tayo. Uray puutan to'y kunak. Mabawin tumad lang dagiti napukaw kada tayo. Pasidega ko, niti pang i-deliver at iti siya ba? Makabanog, ti kas ti kararamidag. Saklatan ti kanay ng ibaw ni Bile. Kaya't konti sumina iti grupo. Total, basit madlang ti ipapasweldo kanyak ni Don Braulio. Ngamsak pa ya pumanawak iti grupo. Nagtakawak pa'y kadagiti mapaling ko apa kay ranudan. Daskay! Pulis, tinakalugan iti kotse, nagsardang iti batog ko! Bilag, kapsa.
Anya kay Teramida. Sa payatawid ko ang droga. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Natiliw ni Jaime? Sigurado kayo tiday tangay bagbagam? Hala, agyaman ak itiyawag mo. P.O.1 Castro. Bye. At da iti ikot na iti kanon ti anti-illegal drugs task group ni Jaime. Kasano ang naamuan ti otoridad nga da igam ni Jaime at droga? Delikado na ito eh. Ang mga napagpudnuan da iti otoridad ni Jaime. Kat ibaga na ni Don Braulio takin kuko kadag iti droga na tiliw da. Boss, sigun ko ni P1 Castro. Nagkandak dagiti pulis iti operation. Ket nabayag gayaman nga under surveillance ni Jaime. Anya? Gimaraw dagiti anti-illegal drug task group? Uwan, boss. Anya tiramidan tayo. Naibalot ni Jaime. Ket amangan no maibaga na kadagiti otoridad. No sa dino tinaggapuan dagiti droga nga imat na. Awagam ni P.O.1 Castro. Naskan, ama monitor na ti mapaspasamak iti unag ti pagbalutan. Uwan, boss. Sagbay ang maibaga ni Jaime asak tinaggapuan dagiti droga. Amo yung tiramidan nyo. At datao tayo iti unag ti pagbalutan. Kat patayan dan ni Jaime. Boss, Diyak kailalaan ni Jaime. Pili? Nalawag mo't sigurong tinangag mo. Patayan yon ni Jaime. Wisit. Wisit na talaga. Sa ano ko na nakataray, di nagbalangan ti kotse dagiti pulisan ng kamagkanyak. Sino nga tate? Ni magayang P.O.1 Castro, ti kumikita kanyak. Iti sa nunay nga tayo. Masarsarita na ti mayor iti Selda 2. Sigun ka dagiti adda dito yung Selda 1. Narungsot ti mayor iti Selda 2. Dayjay. Pimanawan ni P.O.1 Castro. Kita naglatan ti mayor. Nadadaka sa panggap na kanyak data. Una ako ang tiloko. Talaga di naksardangan nakitaan tayo diya tao. Pinisiman na dagiti upat na kakadwa na. Amok dahi diya P.O.1 Castro. May samat lang nga impormante ni Don Braulio iti unag ti pulisya. Ay, partner. Sigarilyo mo dita. Sigarilyo. Awan. Ikang kalangan ni tigatang mo no kayat mo. Nabitlan. Ito iti 20. Igatang mo amin ang dayta iti sigarilyo ta. Mangloko ka kaday, partner. Anya nga gatang ko amin to intod mo 20 pesos. 30, di may nga stick ti sigarilyo dito unag ti pagpalutan. Nagminan. Kukam laing to 20 pesos mo, nay. Anay ko. Orang pa nga gatang iti sigarilyo. No 30 ti presyo ti may nga stick. Sakla nga ro din ti ag sigarilyo. Makamu kayo mo na gumatang. Kagawa! Natangsit gayam to'y kabarbaro asalta dito yung sildaw na. Ikan tayo man ti pagnakmanak. Mabitlan! Mabitlan kakadwa! No sigarilyo ti kaya tiyo. Sige gumatangak. Basta dito kapkabilay. Umungam dagiti tao tayo ngaglaylo da pailang ngaglako kadagiti droga. Bili. Diyak kaya tikas iti napasama ken ni Jaime. uwan, boss. Tay tamat ti kayat ko kung mga isingasing kada kayo. Nabayag gaya man napalpaliiwan da ni Jaime.
kasanon. Nuuray dagiti dadto mga tao tayo. Kat palpaliiwan mo't dagiti kamang ti anti-illegal drugs task group. Imbaglakit din ta sana kasi murot ka ni Jaime. Tilay dagundaway, boss. Nutuwa kami. Alabit na may sa akmat anabalot ita. Wan, puno da ita. Wan kaya, Billy. Asino jay mawagkan ka, tapno may deliver ti droga. May sa kadagiti agbambanta iti sugalan, boss. Naibos nga minan ti stock da siya, bo. Kat ada order kan ko na, manipod kadagiti parokuyano tayo. Kasta. Wan, boss. Isong inbound ko adagos ni Jaime iti sugalan. Tapno agdeliver iti siya, bo. Una yan na panakairan ranana. Boss, Awagam ti cellphone di para bantay iti maysa kadag iti sugaran tayo. apay, boss. Kaya't ko ang makasarita, itamit laeng dito'y mansyon. Nagbayag ang kasarsarita ni Don Braulio ti maysa kadagiti agbambantay ti sugalan. Pagduha-duan na. Ipagarop ni Don Braulio nga iso tinangitimbre kadagiti otoridad. Tapno matiliw ni Jaime ang nagimat iti maiparit at droga. Sa napat siya ni Don Braulio ang nagkandak dagiti pulis iti surveillance. Jaske. Delikado ti biyag no pagatapan na ka ni Don Braulio. Nga damadi nga aramid mo. Sigurado. Kunakon kat. Nalabit a pinatay nan tinagatapan na lang ang nagipulong kadagiti pulis. Tapno matiliw ti imot ni Jaime at droga. Tinasaya. Pagkak no pinatay nang agpaiso ti para bantay iti maysa kadagiti sugunan. Boss, pinaltugan mo ito ni Leo dito'y mismong opisina. Di na masumbatan na naimbag dagiti damdamagag. Saan niyang susurot dagiti magpagana kanya? Iswa pinatay kon. Boss, iti limabasak iti pasilyo ti mansyon. Mas daw dagiti babaunan. No apay nga dagimlong apaltog dito opisina yo. Di mo iday kaskaso, Billy. Sigar ti makamo ang mangiruar iti bangkay ni Leo iti opisina. Kasta, di mapasama kadag iti agkamali abuyon ko. Saan lang sigarilyo? Maramanan nyo dito'y selda. No tumulong kayo kanyak, iti kahit kung aramidan. Kanya nga iti sa bali pa maramanan may, balaksit iti sigarilyo. Makaraman kayo pa, iti siya mo. Uy! Yun ay pigsan, ti busis yo. Ang mga numangag na kayo tagbambantay, Jilgard. Pangalaan mo iti siya mo, kat nakabalod ka ba? Isungarod, daw atag ti tulong yo. Tapno makastrak ti droga dito pagbaludan. Pagablo na tarabitan ba? Takbay ti amin. Patayin nyo pa, jay mayor. Iti seldados. Kasta matan, dagiti pasurot na. Rumrumwar. Ken umununag iti selda. Nalakalang. Basta planuan tayo na impag ti amin. Kalpasan, ti panagbibilang kadagiti balod iti tungkal selda. Sambutin nyo matan na sakyudan ti bakrang na. Awan ti arabatan may patataw. Awan ti armas may. Armas may. Kunakun kat. Nakapoy kayong magirimedyo iti aramatin nyo apatadam. Atoy, pinatirat ko pagigaman ti toothbrush. Kita nyo? Ay, nagtiran. Ayat, nagtiro daw. Pinananusak, ngayon rodarod. Iti nakrasa nga pasat ti simento. Naging tumirad, ipagigaman ti toothbrush. Daytoy, ti manggibos, iti biyagjay mayor, ti seldados. Patayan nyo. Katukad ti syabo. Maited kung tukata kayo.
Tay nga natataulan dagiti asok di tawar. Andan sakit di umay dito kalapaw ko kita agman. Mawan mo tao. May saang tinda na ngagturong dito Ang masino nga boses ni Miguel. Ay mapit lang baraw. Rumwara kaon. Ay maragsakan nagtay may ka dito'y kalapaw ko baraw. Kastak mo, tatay. Maragsakan na makakita manankan ka. Sana nagbaliw ti aglawlaw ti kalapaw yun, Nagadulat ta dagiti na imula anak natin. No iti arubayak, awan ti nagbaliw baraw. Ti ugali ni Nenang anak ko. Nagbaliwan na namin pinsan. Tatakabo. Di nan kaya't atalyawan ti naggapuan na lugar. No iti kastoy ko maapagtangon no isasarungkar mo manan dito lugar may. At dalata ka na yun ni Nina magpasangbaykan ka. Tata, kailiw ko mo tanda ito lugar. Akadwa kayo. Nabayagan day di na odi ayaay ko dito Wen barok. Kun saan makalipat dagiti agindag ije sa kaanan ti bantay nagrapit. Gapo iti na itulong mo idi kadakwada. Tata, Napasardeng dagiti agar aramid iti illegal apa nagtrusaw. Gapo iti tulong mo. nasayat mat nga rod no kasta. Gapo iti daytang inaramid ko. Naisakripisyo ti biyag ti gayam ko. Ngagtrabaho iti ahensya ti gobyerno. Tapi napatay daman. Ewan nga ron baro. Malagip po dahil di apagtang. Naalaam iti video dagiti agpukpukan iti kay kayo iti bantay nagrape. Inted mo iti mapagtalkan agayam mo iti ahensya ti gobyerno. Ti nasa o a video. Ang isumutan ti gapuna a pinatay da. Tata, Ay, una yan ti biyag. Agkas kumakanyak ita baro. Agmay sa ako dito'y kalapaw ko. No nailiktad ko mutan ti agdan ti kalapaw ko. Maturog ak mutan agmay sa. Kinapudno na. Kailiw ko launa yan ni Nenang anak ko. tatakabo. May kawak iti kawan na. Iday, kanayon asurutak iti burayok nga aglablaba. Namita, sa balen tinaturong na lugar. Ket numadanon ti sardam. Ad-adan nga aglading itak. No apay ngamin na nagbaliw ti ugali ti anak ko. Binagbagaak mo't ide adinan ituloy ti panggap na apa nagibalas kada kayaw kani Altia. Tatakabo. Panagkunak. Naragsak itan ni Nena. Itidan na ni Mayor Carrion. Panagkunak barok. Makunak lang ang naragsak. No ti ayat ket pudpud no amarikriknam. No ti ayat ket napnuan iti alimutan. Pulos adin to agbalen na naragsak. Tata, Ti agbyag iti pamarang. Iti kaano man. Santo ngagbalen na naragsak. My goodness! Nataer a lalaki ti makisarsarita kini Ma'am Altea. Ar-arman nan samit ni darling ko. Saan ang mabalin dito? Awan ti asino man nga agdaton kan ko na. Diyos ke! Una yun ti panang parang ti lalaki kini darling ko. Tinasayaan. Asigak man ida. Ha? Pumanawan ti lalaki. Ni, saan pa'y nagbayad? Itikinan na. Ay, hoy lalaki! Di ka pumanawa! Di ka pa'y nagbayad! Hoy! Nakapanawan di lalaki ang nakisarsarita kanyak to.
Imbag lakit tinta na si putam adi pay gayam nagbayad iti kinanna. Wan, ma'am. Style ti lalaki ti makisarsarita iti napintas a babae akas kan ka. Kat into nam namaan nan analipata mon ti bayad ti kinan na. Pumanaw na kaslawan ang yaman na. Ala, bayamon toro. Saan na balita nagbayad matanday di alalaki? Ma'am Althea, nagdaton ka di kan kada di customer, ha? Saan, Toro? Apit ko mga agdaton kanya, kat agdada mo lang ang makakita kanya. Ang mga no agayat mat, itida mo lang apan nakakita na kan ka, ma'am. Di mo ikan iti sabali ang kaipapanan ti panagsarita mo. Nagisarita ak lang kanya. Dapat ang magustuhan na nagitiluto tayo dito. Kasta ka di. Juan Toro, Madingamin tirik na. Idi perpernon na ka. anya? Di pa yan agkiram, iti pa ng mat na kan ka. Agim imon ka ka dito. Ha? Ay ini. Saan, ma'am? Apay ko mga agi mo na kay. No way. Agim imon ka. Amok ka. Anya? Oh my God! Nagungar man ang tirik na! My goodness! Nagyaman nakta, si tarungkaran nakti pagbaludan, Bile! Masya na kamin kan ka, Jaime. Adagsan ti kasom. Iso ang malungsot kan iti pagbaludan. Bile, amok nga danang dadali kanyak. Wano nang itimbre kadag iti pulis. Nga dawit ko a droga iti daydi akong daway. Di ka madanagan, Jaime. Iti kabitan na panawan. Ilibas ka dito'y pagbaludan. Anya, Basta relax ka lang dito'y. Siyak ti makamukan ka. nagyamanak no kasta, Bile. Nagyamanak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyat pampanunutan, Toro. Itay pa'y anak ko ulimag ka. O ma'am, pampanunutak no, kumusta matan di sigod a lugar mi kadana na Amalia? Kailiw ko matan ti mapan ijay. Ha? Manipod idi simmang bay tiriribok iti biyag mi. Awanan husto apaglugaran mi. Oray si ka, Ma'am Althea. Nairamraman ka pa yun. Di ka madanagan, Toro. Adan tulat na pagsayatan ti biyag tayo. Wan, ma'am. Gusto ka, iti day tangay bagang. Addan tulat na pagsayatan ti biyag, akadwa ka. Anya? Datayo ko na Ay, un, datayo ko na kuma. Nabayag ajak nang nagdagiti angaw mo Ma'am, Idi si bibiyag pa ni Miguel. Kasta una iti panangrabrabak mo kanya. Ibagampay iti na kursunada na. saan arabrabak na di, ma'am? Talagang ibagbagak ti pudnukan ka. Anya? Napatag ka talaga kanyak, Ma'am Althea. Kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang nasa puso ko. Dayta ti kailiw ko kanka. Maparagsak iti dayta nga aramidam. Diyos ko. Talaga di nakpatpat yan ni Ma'am Althea iti bagbagak. Ipagarop na nga ang angaw lang ang ti amin. Oh, kitkithanak madlatan. Wa, ma'am. Kitkitaan ka. Gaputan nagpintas ka. Sa anak ama amang kitkita iti imang hel arupam. Anya? Daragsak mo da Althea kentorong agsarsarita di tarwar, Rosalia. Wan nga raw, Marcelina. Nakitak mo't ida. Kasta ti kayat ko ang makita ka ni Althea. Ad-adda apo bintas, no kasta nga agkat-katawa, wano nakaisan. Sikod, anaragsak at tao ni Ma'am Althea, Marcelina. Nalaing asumarita, no dakda kami ijay mansyon. Kasta ka day. Kay kayat dagiti babaunan ijay mansyon ni Ma'am Althea. Gapu iti ugali na akasta. Nalakang asit kan.
Ken nalaka makasarita no may panggap iti kwarta, akasapulan dagiti babaunon. Saan ama ilibak dayta? Kita haab ti aramiden na kadagiti kakadwa tayo iji pakanan. Sanda nga agparikot iti kwarta, ken makmakan. Wen nga raw, ipadawat nan kadagiti serbidora ti makan asaan ama ibos. Kabaulan pa ni Altea ti mangala iti restaurant na no kayat na, Rosalia. Ngamen, ididamo ken ita, saan ang nagbaliw ti kinaado dagiti customer nga umaymangan. Ado dagiti mapaglaklakwan tayaw. Nalaing ngamin nga aglutaw ni Ma'am Altea. Kanrunaan ti amin, amunan ter aramiden na may panggap iti negosyaw. Kun basit lang apakanan ti iman manihar na ita. Idinto ta naglawa jay sigod a restaurant na. Pasig pa'y adagiti babak ng timapanmangmangan ichay. Gusto ka, Marcelina. Amok nga itisaan nga agbayag. Makaipatakder tumot laeng manal ni Ma'am Altea iti restaurant na. Mamati iti dayta, Marcelina. Boss, sinarong karak ni Jaime iti pagbaludan. Kat? Pulos ngawan imbaga ni Jaime kadagiti pulis. Ada tayo tinaggapuan dagiti droga. Nasayat nga ron no kasta. Biyag ni Jaime ti mapukaw. No ibutaktak na ti aramid tayo. Limad nga din nagsaritaan mi ka ni Jaime. May panggap iti droga, may pastrek iti unag ti pagbaludan. Anya? Ada ibaon ko at tao tayo mangipastrek iti droga iti unag ti pagbaludan, boss. Planuan na naimbag ti amin. Asa nakaskari na ti mangipastrek iti droga ijay. Tubiyag ti bayan mo, Billy. No makapastrek ka iti droga iti pagbaludan. Inapudo na. Saan nga mo ni Jaime? Atin ay patugaw a barbaro a jail warden. Ket amam mo tayo. Ha? Boss, dumngag ka. Tayo bagak amin dagiti plano tayo. Agyaman nakta, sinarong karanak banan, my friend. Kailiw ka na makita. Sumardeng ka man, Jaime. Jak kayat ti maangaw ita. Napatag ti bagakan ka. Isuad ng gaman na yung baga. Sige. Yarasas mo langin kanya. Nuwan niya day tanga ibagam. Diya sa tila payag mo. Tayo bagakan ka ti amin na plano. Mabit lang. Abay, Jay Mayor ti Silda Dos, amang kursunada kanya. Kita anak manan, bile. Kaya't kung day tapatayan. Yung sa anak la makalay, tinapinta sa chimpukay. sa dino tayo ti bagbagam a mayor ti Sildados. Day, Jay Banay. Jay na ba nagalalaki? Nakatugaw iti makandawan apasat, dagiti tugtugaw. Day, Jay na. Sa dino ka... ha? Oh. Apay, akas lang nakakita kay ti alalyabil eh. Diyos kay ka, Jaime. Saan nakabusor ti bagbagam a mayor ti Sildados? Kanya. Kasmutlaan kang ka. Uyot ni Don Braulio ni Drago. Kanya tiket mo sa wine bile. Taumot lang ni Don Braulio dayta. Dayta ti may sa kadagiti hitman ni Don Braulio. Diyos kay. Isumat lagaya, makanawing agsarita dakin ni Piuan Castro. Nga impormante ni Don Braulio diti pagbaludan. Basta agpasimple ka lang. No di mo kaya ti may tulad ka ni Drago. Abinaybayanan ni Don Braulio diti pagbaludan. Diyos kay. Ala, dinggam ka kiti baga kami. Tungod ka. Nakadwa. Pagsagana kayo. Tada pagimbaga na dumteng dito Silda Uno. Tumangpuetan dagiti Shabu. Iti kabita na panawan. Jay pagbagak ka na kayo. Patayin nyo ang Mayor ti Silda Dos. Paibayan yon. Asan ka makabusor da diya tao? Nagbiddo ta kiti panangipapan ka dagiti pananggit kita na kanya. Wen. Keta paman, makala iti tiyempo, jay mangipastrak iti droga diti pagbaludan. Makaraman, kan makailako tayo kadag iti droga.
Ito'y mismo provincial jail. Ano niya? Nakita ni Drago iti pagbaludan? Dili. Wen, boss. Ipagarap ni Jaime. Kabusor ni Drago. Nakanayon ka no, kita ni Drago ni Jaime. Nakaslamang urkorsonada. Bili, awan pa ni Jaime di titigo. Isuwa dinam amo ni Drago. Sayang day jay hitman ko. Nagpatiliw ngamin kadag iti pulis. Imbawon ko iti apatayin na di kabalubal ko iti illegal a negosyo. Saan man anagannan? Dinteng dagiti pulis? Kat saan na nakalipas pa eh? Boss, Anya tararamidan ni Drago, kabayatan ti panagsarsarita yo kani Jaime. nakatugaw lang iti sanunay nga dayo kada kami kani Jaime, boss. Ang panagkuna. Palpaliwon na kami ngagsarsarita kani Jaime. Ano? Saan pa iladay tati pagsaritaan ta ita, Billy? Boss, Umay ita dito yung mansion ni Warden. Ket adda na pataga pagsaritaan ni. boss. Husto ka, Billy. Amam mong launay ni Warden. Kanamok. Di nagpahayan dahil jay iti kayat ko ang mapasama. Boss, Isungag sagana kayo. Nalawat ti provincial jail apag dakiwasan dagiti agbalin a puser tayo. Iti unag mismo ipagpaludan. Una yan ti mapasa dito'y pagiwarna. Nagdadakas ti mailanlanan nga artikulo dito'y. No iti umunamot a panid. Mabasa ti riding in tandem criminals. May sa negosyante pinapaltugan iti mismo asango ti balay na. Kang runaan ang mabasa nay. Nagkapoy ti balay da Marsilaw, ti taul dagiti asaw. Adayo ti balay ni Marsilaw, ngamangag ti panagtaul dagiti aso na. Sa kabaya madanon mo ti kalabaw kao, tumalan ka pa'y. Iti arubayan ti balay ni Marsilaw. Ay, nalapit ni Miguel ti agturong ditoy. Sungamin ti padpadaanak mahagawin. Ay, nalapit. Isong ti sunampad. Kanya ay dahil nabalkot iti papel. Kaya niya, watitay ni P.O. Castro kanya. Inasayat. Ikatak, inaibalkot a papel. Just ke. Taras, ti t-shirt, tinyawat na. Kanya ti kayo tasawad na ito eh. Nagbalinak ka di at trust eh. Tapno ibaw lang dagiti jail guards nga gibasura. Kaya nagitulod iti makmakan kadagiti padabalod. Kaya ti kastoy. Isublik tintad na trust eh t-shirt. Isinsinyas ni P.O. Castro. Ngay suot ko kano ti t-shirt. At rumwara kano ama pan iti sa bali a selda. Nga si dagiti main gate ti pagbaludan. Delikado da ito ya. Amang ano paltugan tak dagiti jail guards. Nga da iti watchtower no asidag ako niti main gate ti pagbaludan. Ibagadan to lang na panggap ko kahit aglibas. Iswa pinaltugan dak. Ajay. Isinsinyas naman na nakarte nga kanotirmuar. Diyos kay. Pagtalkak nga taday tatao. Sa
Sabay lang ko ma. Tamaramid ni Jaime ti trabaho na, boss. Juan Billy, sayang dagiti shabu. No saan na may pastrag iti unag ti pagbaludan. Kampay di. Kasangin ni Warden. Kat iso na mismo ti mangipastrek iti opisina na iti cake. Ang naglaon iti siyabo. Dakkel timbayad ko ken ni Warden. Tapno makastrag dagiti droga iti unag ti pagbaludan. Iswarong bang lang aramidan na ti amin. Boss, urayak langin ti awag kanyak ni P1 Castro. O nakastroy kon ti droga iti pagbaludan. Ala, aramidan ti kasayaatan, Billy. Kaya't ko ti mapan iti selenta ginanak. Saan pa nagsubli ti sigot a pigsak. Kalpasan ti parang gurigor ko. Rosalia, nagado ti mangmangan. Awanin ti bakan ti alamisaan. Un nga raw. Dagiti daduma. Agting out da pa yan. Gaputa awanin ti lugar da dito ipakanan. Nana Marcelino, unya ngay taramidin tayo. Kurangan ti stress ti pakanan, gapoy ti kinaado ti customer. Ay, awan ti maaramidan, Turo. Aguray dagiti daduma tapno maikanda iti lugar amangan. Nagdinamag ngaminan ti kinaimas, kan kinanam ti putay tayo. Isuway ta, nagadun ti may mga. Gusto ka, Turo. Makumikaw dagiti servidura tayo. Gaputan nagado ti customer. Bilibak ka talaga kini Ma'am Althea. Saan ang mabambanog naglutluto? Hinak pa yan kaskaso na day bagbagak. Ay naturaw, di mo singaan ni Althea kabayatan ti panagluto na. Tikit di aramida, wano maitulong mo kankwa na iti kusina. Yawat mau dagiti kasapulan na. Sumigtar aramida kita nana. Ngam sakbay apidot at dagiti kasapulan na. Unaan na kon ang mga alak at dagiti masapoy na. Naparta, itigtignay ni Ma'am Althea no may panggap iti panaglutuan, Turo. Gapay order tin na man dito, yabo! Umayin sir! Coming! Dodi sa lobby! Ay, saanin ang magabunan dagiti servidor at imang ipaay ka dagiti order ang dagiti mangmangan. Ay, sige, Marcelina, tainak tumulaw nga agserve ka dagiti customer. Kurado nga mo ni Jaime ti aramidin na, P1 Castro. Masayat. Saan lang nga iti cake tayo ang dagiti droga? Ni Warden ti makam mo. Wen, ibagakan ka ni Warden, no anya ti aramidin nyo dita. Sige, sige. Bye! Sapay lang ko ma. Kabaligi ti amin nga aramidin dagiti kakadwa iti unag ti pagbaludan. Billy, Boss. anyat madamag. Nakasaritam ka din ni P1 Castro. Uwan, boss. Nilangan Jaime ti antiparikot. Anya? Talaga munal na dya tao. Saan na maawatan dagiti isinsinyas ni P1 Castro. Nga ramidin na. Nagginag ka nung agtigtignay. Saan ka di nagsaritaan yung daydiabanag ka ni Jaime? Uwan, boss. Jakman amoy ti na dya tao. Munal kami na talaga. Awan pa'y sir-sirbi na tao tayo. Hindi pagsalangan ti biyag na. Anya ba ay dagiti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.